Mo rantre, mo la. Ale, ferm laport, ferm laport. Rann mwa enn servis. Rann mwa enn servis, hein. Souy ou lipie, tir ou soulie avan ou marse dan mo lakaz, korek? Parski mo netwaye enn zourne la. Fer manier pa trouv enn tras lipie pe partou lor sa marb la, la. Bonswar. Non, mo bizin twa. Mo bizin twa. Ekout mwa, mo fer so travay, mo vini. Omwin mo gagn bonswar. Omwin mo gagn bonswar. Non, mo bizin twa, mo bizin twa. Apre, avan to tale lor mo sofa la, hein, avan to tale lor mo sofa, parski to labitid sa. To rann mwa servis, to tir to linz transpirasion la lor twa, to al bengn. Korek? Me akoz ekout mwa, to pas la, mo... Non, parski to kone, isi pena servant, hein, pena servant ki travay 24 er lor 24 pou twa, hein, apre pa lotel isi. Pa lotel nek manze, bwar, asize, tale, get televizion, apre al travay, ale koumsa mem, non. Donk la, ou rann mwa enn servis, ou rantre mem la, ou monte, ou al bengn, ou tir ou linz, ou monte, ou al bengn. Plito mo res osi, me sa, plito mo res osi, mo lor enn tansion, twa. Wi. Mo lor enn tansion. La, la, bon la. Non, me, non, me ki to pe fer enn foutan la? To pe fer enn foutan la? Galoupe, to pe fer enn foutan la, ki kouyonad? Si sa ti video la inn kas zot stres ek fer zot plane kouma avion, alor pa bliye like, partaze ek follow lapaz de Mika Broadcast Channel. Boum!